Oh, 'e PML ci hanno avvistato, mo che mamma fa? Ci hanno avvistato, mo dici tu, che Niente, ci hanno fatto pure un doppiaggio a coppia, prego, come sfizio. Ma 'ncoppa a che cosa? Che hanno doppiato? Ah, niente, la pubblicità è l'Enel. Oh, fammi vedere un poco che ci sta là. Ma è... ma che è? Oh, è un UFO! È proprio un UFO! Mamma mia! Guarda quando è, è rossa è! Mamma mia, ero aiuto! Ah, quell'anno! Ero aiuto, vedi pure tu se vedi qualcosa. Fammi vedere pure a me, fammi vedere. Oh, ma allora mi stai pigliando il culo, è proprio un UFO. Ma secondo me l'hanno avvisato chi lì là, l'hanno proprio provato a chiamare. Amma chiamare chi lo numero, un numero verde.